Yemwe akufuna kudzapikisana nawo pa mpando wa upurezidenti ku chipani cha UTM, a Dalitso Kabambe, alembera kalata wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Michael Usi kuti awuze mtsogoleri wa dziko lino kuti akhazikitse komiti yoti ichite kafukufuku ofuna kudziwa chomwe chinachitika kuti ndege yomwe anakwera malemu Saulos Chilima ndi ena igwe. Mukalata yawo yomwe tayipeza, a Kabambe awuza a Usi kuti ngati mtsogoleri wa chipani cha UTM komanso yemwe anatenga mpando wa a Chilima ku chipani ndi ku boma, akuyenera kuchitapo kanthu kuti kafukufukuyu atheke. Malinga ndi a Kabambe, a Usi ngati mtsogoleri wa UTM akuyenera kugwiritsa ntchito mwayi omwe ali nawo kuti abweretse umodzi pakati pa anthu komanso kuthandiza Amalawi omwe ali owawidwa mtima kuti apeze mtendere. Kukhazikitsa kafukufuku wapadera kutha kuthandiza kuti anthu adziwe chilungamo komanso kutha kuthandiza kulemekeza mzimu wa malemu Chilima, malinga ndi a Kabambe. Iwo atinso izi ndi zomwe a Usi komanso mtsogoleri wa dziko lino akuyenera kuganizira. Ndili ndi chikhulupiriro mwa inu chifukwa cha khalidwe lanu lofuna kudziwa chilungamo nthawi zonse. Ndikupempha kuti muchite zoyenerera kuti kafukufuku ameneyi, yemwe akuyenera achitidwe ndi nthambi yoyima payokha, atheke. Atero a Kabambe mukalatayo.